Thoubal, Kakching, Imphal West Bishnupur amadi Tengnoupal District Security Force na search operation amasung area domination gi thabak chathabada khutshu kayamarum phagatpa ngamle hairi. Hiram asigi matangda police control room dagi thadorakpa pau amana hai houkhiba pung kunmari da state asigi law and order phivam da singnaba khara leirabasu security na mapung phana lakshinba ngamkhi. Loinana Thoubal, Kakching, Imphal West Bishnupur amadi Tengnoupal District ki irang leipa mafam singda security force na search operation amasung area domination gi thabak chathabada khutshu kayamarum phagatpa ngamkhi. Maduda Kakching District ki manung chanba Hiyanglam Waikhom Leikai dagi Megjin yauba local med 9mm pistol ama 51mm gi mortar shell ama amade smoke grenade ama phangba ngamkhi. Amaromda Thoubal District ki manung chanba hairokta search operation chathabada Chinese hand grenade manga safety fuse manga amadi fiber gi helmet ama phagatpa ngamkhi hairi. Amaromda ngarang Thoubal District ki manung chanba khekman amak jamdagi masagi chahi kuntaruk suraba India's Khan kauba miyoi ama brown sugar gram Chanipan kuntraga konana North Eosida leiba Guwahati bus parking dagi police na phagatpa ngamkhe. Pharaba miyoi asigi mathakta thizin humjin bagi thabak chathanaba case ama register tawkre haina pau asina makha tarakle. Nakal Amaromda Manipur miyam gi nongmada tangai fadana changba polam sing yauba truck Chanipan humfutara humdoi National Highway number 37 amasung National Highway number 2 da Imphal jorakre hairi.